Ágættu tilheyrendur, ég vil hefja mál mitt á því að þakka fyrir það að vera boðið að halda fyrirlestur á Hafnarþingi. Nú ég nefni þennan fyrirlestur hvítabirni og komu þeirra til Íslands. Ég ætla að eyða mestum tímanum á dýr sem að hinga hafa borist undanfarna 2 áratugi en áður en ég fer út í það þá vil ég svona til aukins skilnings fara nokkrum orðum líffræði þessara tignarlegu rándýra. Ég enda svo fyrirlesturinn á því að nefna helstu tilgátur sem að settar hafa verið fram ástæðu þess að hvítabirnir leggjast í sundferðir til Íslands. Lands sem að klárlega liggur samt sunnan við það svæði sem að tegundin hefur aðlagast alveg eftir síðustu ísöld. Hvað gerist nú? Já, við skulum skoða aðeins nafnið á dýrinu. Ég skipa mér í hóp málhreinsunamanna, svona yfirleitt, og nota hugtækið hvítabjörn, hef samt ekkert á móti danska orðinu, ísbjörn, og benda á það að það eru mörg önnur heiti gild eins og bjardýr, bangsi, jafnvel, bessi. Nú, hvítabjörn, hann stærsta núlifandi rándýri sem að heldur sig á þurrlendi. Stærstu birnirnir eru í Alaska en birnir í Norður-Atlantshafinu, þar að segja hérna Grænland og við Svalbarða, eru mun smávaxnari. Hvítabirnir geta safnað miklu spiki, jafnvel 100 kílóa, þannig að þyngdin er mjög breytileg. Birnirnar eru oft alltaf helmingi léttari heldur en birnirnir, og þetta eru dýr sem að lifa langtímum saman á forðafitu. Hæsti aldur er 25 ár út í náttúrunni, meðalaldur í stofnunum kannski ekki nema 10 ár. Birnirnar vera kynþroska svona 4-5 ára og birnirnir ári eldri. Tímasetningin á því stjórnast nokkuð af atlæti dýrana í uppvöxtinum. Fjöldi húnan yfirleitt 2, en þeir geta verið frá 1 upp í 3 og þeir fæðast yfirleitt í kringum áramótin. Það er allalgengt að húnar úr fyrsta goti ungra, óreindra, kvendýra drepist. Nú félagskerfið það einkennist af því að dýrin þau eru einfarar. Húnar fylgja mæðrum sínum fram á 3. ár en þá hrekur hún þá í burtu. Þetta þýðir það að birnurnar makast 3. hvert ár. Mökunatíminn hann er bundin við seinnipart vetrar og undir vorið. Og þá eru mikil félagsleg átök í gangi í stofninum. Það er mikil samkeppni milli kalldýra um mökunarétt við birnurnar. Þeir skiljið að það eru 3 birnir um hverja birna því að þær komi ekki að verða ekki sem sagt lóðu ekki nema 3 hvert ár. Þannig að það er mikil samkeppni mökunarétt og oft eru þessi átök grimmileg. Og birnum í húna það er forðast birni, kalldýr í mökunarhöfleðingum eins og heitan eldin. Og birnirni vita það ef þeir ná að drepa húnana frá birninni þá getur birnan makast næsta vor og þetta er sem sagt mikil samkeppni og harður heimur. Fæða hvítabjarnana er mest selur, einkum hringanórakópar og bitnirni sækjast mest eftir spikinu, fitna þar að leiðandi hratt, seinnipart vetrar ef allt er eðlilegt. Nú þeir nýst nasla í ýmislegt, hlýjumánuð ársins, egg, fugla, jafnvel gróður, en meltingafærin eru ekki aðlögu því að vinna orku úr gróðri til dæmis. Þeir eru komnir dálítið langt frá frændum sínum skógabjörnum og hvað það varðar. En þeir eru fyrst og fremst að sækja í hunang og ber sykurinn sem að flest spendir geta melt auðveldlega. En þannig er engin beðmiðs melting í gangi eins og við þekkjum til dæmis frá hreindur með jórtudýr og hrossum sem botlangaveldingu. Nú,
Félagskerfið, það leyfir hvítabjörnum að safna saman við fæðu uppsprettur eins og hálsræ sem að reka á fjörur og við höfum séð núna við sem að horfum á BBC þáttaröðina hér á mánudögum, þá höfum við séð þessa frábæru flottu myndir sem að eru að sýna fleiri dýr safnast við hræ. Þetta nú ekki hér í Norður Atlantshafinu nema þá kannski á Svalbarða, við sjáum þetta ekki hérna í Austur-Grænlandsstrauminum. Nú, þessi dýr hreyfa sig þannig að þau ganga, heldur þunglamalega á gangi, þau hreyfa sig svona á 3-6 km hraða á klukkustund og geta hlaupið styttri spretti alveg á 40 km hraða. Ég hef nefnt það hér að Karl heimsmetið, Karl spretthlaupara er sem sagt 36,8 km á klukkustund, þannig að björninn dregur hann uppi. Nú sundhraðinn, hann meiri, hann getur verið allt upp í 10 km á klukkustund og það vitað með björnu við Svalbarða sem syndi 100 km í sjó á sólarhring og þetta eru dýr sem getur verið dögum saman onn í sjónum. Nú þetta ung tegund, hvítabjörn, hann aðgreindist frá skógabjörnum. Það talaði að þetta hefði gert í Síberíu fyrir svona 1-200.000 árum. Þetta stutt síðan þetta gerðist. Og hvítabjörn og skógabjörnir eru náskilda tegundir. Þeir eru það skildir að samkvæmt tegundahugtækinu þá er þetta sama tegund. Þeir eiga frjó afkvæmi dýragörðum og fræðingar hafa verið að spekulera í því að þá taki oft svona, gæti tekið 50-100.000 ári viðbót fyrir þessar tegundir að sundurgreinast. Þannig að það séu í raun og veru tvær aðskilda tegundir. Þetta í sjálfsög flott dæmi tegundamyndum. Heimkynnin eru hánorræn strandsvæði og Reykjís á norðurhveli, þau eru ekki á suðurhveli. Og birnurnar þurfa að djúp skafla svæði til hýðisgerðar og það eru einungis birnurnar sem að leggjast í hýði. Það er gera það oftast í vetrabyrjun, sem sagt, árið sem það er alltaf að fara að eiga húna. Og húnarnir fæðast gjarnan í desember eða janúar og skríða úr þessu hýði þegar kemur fram í mars. Birnurnir halda sig mest á landfastum ís þar sem að mikið eru vakir og seli. Heimstofnin í dag er talin vera 20-25.000 dýr og stærsti stofnin er í Kanada. Hvítabjörnum er skipt í 19 aðgreinda stofna og þetta hvítabjörnastofnin hefur rétt verulega úr kútnum síðustu áratugi og þetta gerist eftir gegndarlausa ofveiði sem að verður upp úr niðri 20. öld. Þá gerum frægu verndunarsamningur í Oslo með þáttöku hlutaðeigandi þjóða sem Rússa, Norðmanna, Dana, Kanada og Bandaríkjamanna. Og þið heyrir gjarnan að hvítabirnir séu friðaðir. En það bara ekki rétt. Árlega eru felldir 800 hvítabirnir. Flestir í Kanada. Og margir þeirra eru flokkast svona sem vandamáladýr, dýr sem að mönnum getur stafað ógn af. Ég ætla ekki að tala mikið það, við skulum færa okkur aðeins nær Íslandi. Hérna sjáum við mörk milli stofnana sem næst eru í Íslandi. Hvítabirni sem hinga koma eru fyrst og fremst ættar og stofni sem maður lifir að mestu einangraður austan við Grænlandsjökulinn, sem stu austu Grænlandsstofnin, og nýlegar, þá meina ég síðustu áratugi, notkun og senditækjum hefur sýnt fram á það að það eru nær engin tengsl milli þessara stofna. Þó eru þekkt tengsl. Og nú er ég að tala Svalbarða stofnin og Austur-Grænlandsstofnin. Nú stærð Austur-Grænlandsstofnsins hefur aldrei verið metin almennlega. En það svona, menn giska á að þarna séu 2000 dýr. Og það er löng hefð fyrir því að veiða hvítabirni á Grænlandi. Á árunum 1993 til 2005 veittu grænlendingar að meðaltali 61 hvítabjörn á ári og mesta veiðin fór upp í 84 dýr. Þetta er það sem er á skrám.
Árið 2006 var sett á laggirna kvótakerfi og nána kveðið á um veiðarnar en áður og þá voru sett mörg skilyrði fyrir þessum veiðum. Það var sem bara atvinnuveiðum menn sem máttu fella þessa birni, menn friðuðu birni með húna. Það var bannað að trufla birnur við hýði og bannað að veiða úr stórum vélknúnum bátum. Það var bannað að skjóta úr þyrlum eða úr flugvélum. Þannig að það marga takmarkanir í gangi og svo náttúrulega bannað að flytja hvítabjarnar afurðir frá Grænlandi. Mjög ströng skilyrði og þetta eru reglur sem eru hannaðar fyrir frumbyggjana eins og gefur að skilja. Kvótinn árið 2006 voru 54 dýr og hann skiptist á þrjú svæði. Við sjáum hérna að það mátti veiða 30 dýr í Skorispisundi, 20 í Tassilak og 4 var leyft að veiða á Suður Grænlandi. Og á árinu 2008 þá var þessi kvóti hækkar upp í 64 dýr. Nú korti sínir staðið þar sem að hvítabirnir hafa sést á Íslandi, þetta er 10.10 reitakerfi og ég ætla að segja það Sturlu Friðrikssyni til heiðurs og hann er sá sem hafði hérna, hann situr hér á fremsta bekk, hann er sá sem hafði forgöngu og byrjaði þessa vinnu. Þakk honum það. Síðan hélt Náttúrufræðistofnun Íslands áfram með að vinna með þessi gögn. Og þarna náttúrulega búið að þétta þetta reitakerfi svolítið frá upprunalegu vinnunni hans Sturlu. Og þetta tekur til heimilda bæðum lifandi dýr á landi og við landið og hræ. Það kemur fyrir að beina leifar eru að finnast í botnvörpum togara í landi og það talið að sé þekkt svona 500 dýr. Þetta eru auðvitað lámars tala af því að lengi framan af þá voru menn ekkert að skrifa hjá sér neinar heimildir þessi dýr. Þetta eru heimildir sem eru fyrst og fremst frá því svona eftir miðaldir held ég. Nú, birnir hafa iðurlega orðið innlyks á landinu og fram að þá að stað því sá að þessi punktar þeir fara víða. Einn var drepinn í september 1361 í Herdísavík, þarna Reykjanesi. Annar sást koma sunnan úr Ódáðarhraun og flakkaði milli bæja í Bárðardal og sást síðast í Aðaldal áður en að hvarf. Tveir hvítabirnir flökkuðu víða um Vestfjarðarkjálkan eftir að hafa gengið á land við Stigahlíð. Þeir voru endingu skotnir við Látrabjarg. Einn náðist á Snæfellsnesi árið 1610, þannig að þetta eru endalausar sögur bak við þessa punkta. Nú margir þessi birnir hverfa sporlaust, sumir hafa öruglega seint aftur út á ísinn, jafnvel til Grænlands til baka, og kannski rétt að nefna það að ísinn oft mun nær landi heldur en menn telja. Ef nú skulum færa okkur aðeins nær nútímanum, af því að á síðustu öld þá komu milli 50 og 60 dýr til Íslands og þarna eru upplýsingarnar allar átna miklu nákvæmari. Ef við skoðum bara síðustu halva öld semst eftir 1962 þá eru til heimildinu 13 birni, 3 sjóreknir hræ og 10 lifandi birni. Upplýsingarnar og sjóreknir hræin eru komin frá Þóri Haraldssyni, menntaskólakennari. Kennara á Akureyri, hann hefur fylgst lengi með þessum upplýsingum. Það fundust 2 sjóreikin hræ 1968 og 1 1966. Og ef við skoðum þessi lifandi dýr þá var felld í Haganesvík 1988 ungbirna. Þetta var ársgamall undanvillingur. Svo er núna uppsett í Varmahlíð. Nú þar áður var í júní 1975 var skotin birn á Grímseyjarsundi. 74 var felldur björn í Fljótavík á Vestfjörðum, sá er uppsettur á Selfossi. Og 1969 var stór björn skotin í Grímsey og sá er á safnahúsinu á Húsavík. Og síðasta dýri í þessari upptalningu er 1963. Það er Hornvíkurbirnan,
Í júní 1963 felldu eggjatöku menn Birnu, fullvarna Birnu í Hornvík. Ég fann þessa mynd af henni á ljósmyndasafninu á Ísafirði. Kem betur að þessu dýri á eftir í tengslum við umfjöllunum sníkjudýra sýkingar í hvítabjörnum. En mér langar að undirstrika það að það eru engar heimildi hvítabjörna komur á Íslandi á alveg frá 1932 fram til 1963, sem sagt í tæplega alda þriðjung eru engir hvítabirnir að, já, það engar heimildir hvítabirnir við landið á landinu og þá 1932 þá var það birna sem var felld í Drangavík. Ég hef komið að rannsóknum á þeim fimm dýrum sem að hingað hafa komið síðustu áratugi. Fram að því voru hvítabirni sem hingað komið ekki að rannsakaði sérstaklega. Hvert þessara tilvika sérstakt og ég ætla að skauta hratt yfir þessar upplýsingar. Guðnýjarbjörnin var drepin í júní 1993, Þverárfjallsbjörnin í júní 2008, Skagabirnan í júní 2008, hálfum mánuði setna. Þistilbirnan í janúar 2010, hún meðan vetur sem sagt, og síðan þessi Rekavíkubirna sem ég kalla svo, hún í maí á síðastafi. Við skulum byrja aðeins á því að skoða legu hafísi sem það leiti sem að hvítabjarnakomurnar átt sér stað. Hérna sjáum við legu hafísjaðarsins. Guðnýjarbjörnin, hann var greinlega veittur í náttúrulegum heimkynnum tegundarinnar skammt frá ísjaðrinum. Staðsetning hans var á engan hátt óeðleg þó að skipverðar á Guðnýju hafi nú kannski ekki alveg átt að sjá því. Í hinum fjórum tilvikunum var hafísjaðarinn langt frá landi, oftast voru þetta svona 70-90 mílur í hafísjaðarinn og stakir jakar eitthvað nær landi. En ef við skoðum tímasetningarna þá áttu þrjú atvikin sér stað í sumarbyrjun og eitt á miðjum vori. Og takið eftir því að öll þessi tilfelli eru kjölfarið á fengitíð hvítabjarna þeim árstíma sem mikil átökur í stofninum. En þistilbirnan, hún sker sig klárlega frá þessu minnstri því að hún gekk á land á miðjum veturinn, eins og ég sagði á hann. Og aðeins að segja ykkur frá hérna þessum síðustu fimm björnum, skulum byrja á Guðnýjarbirninum, það er, ég hef skýrt hann í höfuð á fiskiskipinu sem að IS-266 sem að var að veiða við ísjaðarinn 64 mílu norður á Hotni þegar að skipsverja sáu þarna hvítabjörn á sundi, svona 150 metra fjarlægð frá skipinu og einhverjum datt í hug að upplagt væri að fanga bangsóð bara fara með heim, Bolungavíkur. Og þeir leta hann synda inn í snöru við skipslið og þeir hýfðu hann borð með spili. Það reysi upp ágreiningur eignarhald, það var málaferli og þau gengur skipsverjum í vil og samkvæmt gildandi lögum frá 1849, það geti 1849, voru skipsverjar löglegir eigendur dýrsins. Tja, bangsi var settur í frost og það voru settar á stað samningaviðræðu sem endaði með því að löglegir eigendur dýrsins þeir afsöluðu sér birninum, það gerði er til að hægtir það rannsakan og síðan að stoppa hann upp og hann skildi staðsettur á Bolungavík. Nú, ég ætla að koma ekkert í hún í heimsóknum skoðan, Þorleifur. Nú, þetta mál tók sinn tíma, bangsi var ekki gröðum fyrir eftir 26 mánuði og það gerði við Sigurður Sigurðarsson til hennastanum keldum. Þá sást fyrsta líffæri í kvíðarhóli voru stór sköttuð, það var löng rif á lifur og þarmarni voru víða slitnir í sundur. Þá var greinlegt að innvortis blæðingar höfðu dregið dýri til dauða á nokkrum mínútum og tal skipverja í fjölmiðlum að dýri hafi verið hengt var rangt því að dýri hafi verið sprengt í orðsins fyrstu merkingu. Skipsverja þeir ætluðu að ná dýrinu lifandum borð en þeim leist ekkert á blikuna þegar það byrja að brjótast dinglandi á síðu skipsins. Þetta var algjört vannmat af aðstæðum og menn voru fljótir átt að sjá því að fullfríski birnir eru engin dýr sem að menna eiga að leika sér við. Þetta dýr var kynþroska, hann var metin á sjöunda ári þegar hann var drepinn.
Skoðum aðeins lögin sem að gilti við hvítabjarna veiðar á árunum 1849-1994. Í veiðitilskipunin segir nefnilega bang birnum á hver maður elta og veiða hvar sem maður finnur og ásá björn ef fyrst kemur banasár á hann. Og eftir þessum lögum var dæmt. Nú drápið á þessum guðni að birni það flýtti fyrir því að villdýra lögunum var breytt og í nýju lögunum eru birni friðar á landi, á hafís og á sundi. En það leifta fella dýr sem að fólki að dýrum stafar hætta af. Sem sagt, þar sem að bráð hætta stafar ekki á hvítabjörnum, þar heimilt að fanga dýri. Össur Skarphéðinsson, þáverandi umhverfisráðherra, hafði forgöngu þessa nýju lagasetningu og í nýju lögunum einnig kveðið skýrt á það að náttúrufræðistofnun eigi að fá hræ af felldum dýrum til ráðstöfunar. Og í þeim fjórum tilvikum sem maður reynt hefur á lögin hefur verið óskað eftir því við okkur á tilhörnstöðunum Keldum að við tækjum að okkur rannsóknur hræjunum og það höfum við gert og í framhaldinu skrifa ítarlega skýrslur athuganir okkar sem við höfum síðan sent hingað og ráðuneytinu. Nú, það 10 ára barnið Þverárfjall annan júni 2008 sem að telur sig sjá hvítabjörn skammt frá veginu. Björni sást aftur næsta morgun og hann var felldur nokkur klukkstundum síðar og þetta er mynd úr morgunblaðinu að má sjá að þar á bæ hafa menn talið dýrið koma já, nokkur möguleikar að því hvar það gæti hafa komið í land en líklegast er talið að það hafi komið norðarlega á Skaga og á þessum tíma var hafís jaðarinn í svona 90-100 mílna fjarlægð og kannski eitthvað gistnar í ísnæri landinu og það nokkuð klárt að bánsi svamlaði frá ísjaðrinum til landsins og með við 4 kilometra sundraða þá gæti hann hafa sinnt þessa 160 kilometra á kannski einum, tveimur dögum ef hann hefur sinnt viðstöðu löst. Nú fregnir landgönguna flugum með miklum hraða og þau komu fljótt í útvarpinu og símar loguð og fólk flyktist á svæði. Tugir bíla, ég taldi 25 á þessari mynd, var mættur þarna, þetta er ekki allt. Það var mikill mannfjöldi þarna samankominn til þess að skoða aðstæður á vettvangi. Og reynsluleysi Íslendinga að hvítabjörnum kom berlega við ljós. Ef við skoðum þessa mynd sem að byrtist í blaðinu 24 stundum daginn eftir að dýrið hafði verið fellt, þá sjáum við 2 ljósmyndara í áægiska 50 metra fjarlæð frá dýrinu. Það hefði tekið björninn 4 sekúndur á fullum spretti að ná til þessara manna eða skytnana hefði bánsi ákveða að kíkja á þá í návegi. 4 sekúndur og svona 1, 2, 3, Þannig að aðstæður á hérna vettvangi voru gjörsamlega óuppreiknanlegar og það var rökrétt að fella dýrið. Enginn getur sagt fyrir hver viðbrögð hvítabjarna verða í aðstæðum sem þessum og þeir sem að rannsaka hafa hvítabirni er sammálum að þeir séu algjöru og óuppreiknanlegir, sérstaklega þeir eru hungraðir eða á einhvern hátt veikir. Þessi hvítabjarna heimsók vakti mikla athygli innanland sem utan og ýmsi brugðist illa við þessum tíðum að bjarnin skildi feldur. Margir voru að vona að hægt hefði verið að komast hjá því og sjálfsagt flesti hér inni eru sammála það að það væri æskilegt en þá verður að hugsa þá hugsun til enda og við fengum tækifæri til þess. Þetta var svona foræfing því að hálfum mánuði setna þá kemur næsta dýrs. Það dýr köllum við skagabirnuna í þessum gögnum okkar. Hún sá fyrst daginn fyrir 17. júni, meðan dag, og hún var í miðju æðavarpinu á Hraun á Skaga og það er hundurinn á bænum sem sá hana fyrstur og rauk geltandi í björnin. Hún var gjörsamlega aðframkomin, hún lá þarna fyrir í meira en sólarhring í æðavarpinu á Hrauni. Alveg þangað til að menn með svæfingagræjur og skotvopn nálguðust hann á stórum bíl. Og menn hefði þurft að komast svona í kannski 30 metra færi helst, þó innan við 10 metra færi til þess að geta blásið lifinu dýrið
Og það hefði helst líka þurft að vera logn á raun og skaga meðan þessu fór fram. Þetta aðferð sem gengur ágætlega í dýragarði og ég hef prófað hann á steinmeri út í Þýskalandi en hún erfiðari út í náttúrunni. Og við tröflunina, ég veit ekki hvað var langt í bílinn með skyttunum, þá spratt birnan á fætur og hún stemdi fyrst út í tjöld sem að þarna í varpinu og þaðan áfram í áttina til sjávar. Og þetta hljóta teljast eðlileg viðbrögð birnunum við tröflun. Aðstæður á landi voru sjálfsagt mjög framandi fyrir dýrið og minnst ekki ólíklegt að það hefði verið í fyrsta sinn að sjá menn eða tól og tæki mannsins og hún var felld með riffelskotum áður en hún komst í sjóinn og ég nefni það aftur að samkvæmt núgildandi lögum eru hvítabirnir friðaðar á sundi. Það mátti semst ekki fella dýrið eftir að hún var komin út í sjó. Nú hafði mikill viðbúna að við hafði verið þetta skipti nú átt að reyna að fanga dýrið lifandi og það voru menn settir í það að skipuleggja föngum dýrsins og skammu tími til stefnum en höfðu samband við dýragarinn í Kaupmannahöfn og óskaði eftir hjálp og það var skyndi ákvörðun að setja búr sem að til var þarna í dýragarinnum upp í flugvél, fljúa með allir Akureyrar og svo var ekki með það út á Skaga. Þið sjáum búrið þarna myndinni. Ég þekki smið sem að fannst búrið óttalega rákasmið og lá honum hver sem vill. Og ýmsi telja óvist að það hefði haldið hvítabirni ef hann hefði bara farið að hreyfa sig eitthvað. Og ég akkurat í þeim hópið, þetta eru sterk dýr. Svo veit ég það að dýralæknar sem að lengi hafa barist gegn innflutningi á ýmsum pestum til landsins þeim brá verulega í brún að sjá búr sem að ætta var ekki bara dýragarði, heldur alveg sérstökum örveru dýragarði þar sem að sjúkdómsvalda frá öllum heimsóknunum hafa átt stefnumót langt árabil að sjá svona búr allt í einu hér komið til Íslands. Og það mikil viðbúnaðar á hrauni, lögreglan, björgunarsveiti, sjúkralið, fjöldin allar óanöfum fréttamönnum sem var haldið í hæfilegri fjarlægð til þess að trufla ekki aðgerði. Þyrla landhelgisgæslunar var líka á staðnum og umhverfisráðherra og það allt í allt talið að 50 manns hafði tekið þátt í þessum aðgerðum. Samkvæmt blaðafregnum. Nú síðar kom fram í blaðagreinum að allt saman hefði kostað 7,5 miljón og það sem að mér fannst nú kannski forvitnilegt að það var ekki búið að ákveða með næstu skref. Hvað átti að gera svo þegar það? Ef menn hefði nú náð að svæfa dýri. Jú, menn rættu það að hefði væri hægt að fara með hann aftur út á ísinn, en hann er grænlenskir í lögsögu og það hefði kallað á milliríkja samninga og menn voru ekkert farnir hugsa það. Og kannski átti að loka dýri einhver staðar inn, en það var ekkert búið að ganga frá því. Næst dró til tíðinda í Þistilfirði þegar að Þistilbirnan mætti á svæði í loki janúar. Þetta gerist upp úr hádegið, þannig að sést ég koma utan af Rauðsnesi. Það stendi áttina af Sævalandi bæ þarna og strax tilkynnt þetta dýr til neyðarlínu og lögreglunni var gert viðvart og hún beint í samband við umhverfisráðuneyti og það var ákveð á staðunum að fella dýrið og fari strax í það að fá þjálfaða skyttur í það verk. Þetta er gert í samræmi við viðbragðsáætlun sem að nú var búið að vinna, kæmi hingað birni sem að ógn var talin stafa af. Það reyndi þó ekki á skytturna því áður en þær komst í færi hefði bóndi í sveitinni fellt dýri. Og það var tilviljun held ég sem að réði því að bóndin var vopnað þegar að bánsi birtist allt í einu námynda við sauðfé sem að hann hafði verið eitthvað að huga af. Og menn telja að þetta dýr hafi verið nýlega gengið á land. Hún var handtekin á Sauðárkróki eftir tæpan sólarhring og ekki kröfing hér síðra fyrir eftir tæpa tvo daga og þá kom ljós að vefja meina fræðilega skoðun á þessu dýri að nánast útilokuð vegna rotnunar. Í framhaldinu var ákveð að senda þá bitni sem að síðar kynnu að koma til landsins strax til Reykjavíkur og flá þá og krifja strax hérna síðra. Og þetta gekk síðan eftir í síðasta tilvikinu
sem er svo kölluð Reykjavíkurbirna og það eru grásleppukallar sem að sjá bjattir í fjörun í Hælavík, vestur á Hotströndum að morgni annars maí 2011. Og dýrið hafði komið alveg fram í fjöruborð og vilt bátsverja fyrir sér og tók svo á rás upp í fjallshlíðin og hvarf upp í þokunni. Þeir tilkynntu þetta sýslumannsembættin á Ísafirði og það var ákveðið að fella dýrið í samræmi við þessa viðbragsáætlun sem ég nefndi áðan og lögreglan á Ísafirði stjórnaði aðgerðum og í framhaldinu kom þyrla Landhelgisgæslunar vestur. Og eftir að hafa tekið fólk borð á Ísafirði lenti þyrlan í Hælavík með skyttur og fulltrúa frá umhverfisráðuneyti og fulltrúa frá yfirdýralækni innan borðs. Síðan flaug þessi þyrla áfram með skytturnar í leita dýrun og það fannst fljótlega í Reykjavík þar sem að Birna var felld skotin úr þyrlunni með tveimur skotum af það bil 50 metra færi. Fyrra skotið kom á hann í baki á dýrinu þannig að það fjall við á harðar hlaupum undan þyrlunni þarna upp í hlíðinni hið síðara drap dýrið. Birnan kom síðan með þyrlunni suður og hún var strax kröfin hérna í Öruðuholtinu og þetta fyrsti björnin sem kröfin hér í Öruðuholtinu og hér góð aðstaða og hér var hægt að kæla dýrið og við kröfnum það áður heldur en nokkur rotnin var farin að stað. Nú skulum við aðeins, ég að falla á tíma, greinilega, þannig að ég vona að þið séu búin að kaupa í kvöldmatum, aðja. En hérna, eða ég hætti bara því að mér sagt að hætta, þetta ekkert sem að ekki hægt að stoppa með. En mér langar aðeins að fara yfir þessa niðurstöður sem við fengum þarna á þessum dýrum, skoða aldur kynþroska fæðuleifar á sig komulega, áverka og sníkidýr. Og við skulum byrja á aldri dýrana og við skulum nú skauta hratti við sögum með það þetta aðferð til þess að aldursgreina spendýr, mjög góð aðferð og hún, hérna sjáum við svona tennur, framtennur og hvítabitni. Það mynda, hér tannhol með taugum og æðum, hér tannbein, hér semen, þetta sem sagt stækkuð mynd af þunnsnefi sem að gerð hefur verið úr svona tann. Þegar vefurinn gerður eins og strokleður með því afkalkan í veiku sírubaði og síðan þetta litað og það eru litlar og stórar holur í þessum vef og maður fyllir allar þessar holur af litarefni og þá koma fram svona dökkar og ljósa línur. Og ég búinn að gera dálítið af því að gera svona þunnsneiðar. Ég hef gert þetta bæði að viltu minkum byrja að rauna með það í gamla daga en síðan hérna gerði ég fullt af hreindýrum, aldursgreindi ég fullt af hreindýrum, tannkvölum og ég held að ég hafi verið komin á ref númer 9461 í fyrra vor fyrir kollega Pál Hersteinsson en ég vinn ekki meira með þeim góða dreng. Hér sjáum við aftur á móti þunnsneið úr sementlagi framtannar úr þeirra felsbyrninum. Þetta er dýr sem töldum er að komið á 2003. ár. Samkvæmt þessu mun hann hafa verið fættur í hýði áramótin 75-76. Sjáum á innfældu myndin að tennurnar eru merkilega vel farnar og mest og óbrotna þó svo að framtennurnar séu nokkuð eittar. Á mótum tannbeins og sements myndast fyrsta línan strax eftir fæðingu. Næst koma óreglulega vetralínur þegar talið er að björninn hafi verið eins og tveggja vetra og ör mert þremur. Bendir svo á áberandi vetralínu árið sem að þessi björn er talin hafa orðið sjálfstæður. Hún er breið þessi lína og gefur til kynna erfitt líf dýrsins eftir að hann yfirgaf móður sína. Þurfti að fara að bjarga sér á eigin vegum, sennilega lent í ýmsum hremmingum og lært af reynslunni því að hann var svona gamall. Nú, það ber, þetta eru hérna mjög reglulega línur sem við erum að sjá hérna einkum og sér í lagi eftir að dýri er svona 10 ára en hérna
Hér gæti verið einhver ákveðin ónákvæmni í gangi. Nú, þannig að ef eitthvað þá þetta dýr væntanlega eldra heldur en við erum að metta það. Nú, þetta er skagabirnan. Talin hafi verið komin á 15. ár, sem svolítið verið fætt áramóti 1993-94. Og við teljum að hún hafi eignast afkvæmi að minnstakosti þrisvarsinu þegar hún var 6 ára, 9 ára og 12 ára. Nú, vetralínurnar eru misáberandi og ljós- og sumarlínurnar eru misbreiðar. Ég vil benda ykkur að 3 breiðar ljósar sumarlínur, þær eru meltar með S. S fyrir sumarlínu. Þær fara á undan áberandi dökkum vetralínum sem ég tákna með H og kalla hýðislínu, sem þetta er línu þar sem að dýri hefur lagst í hýði og alið og fóstrað unga. H bendir sem sagt á hýðislínur eða dökka vetralínur þegar að dýrið er talið að verið í hýði. Og næstu 2 línur þarna utan við, hýðislínurnar, þær eru auðkenda með tölustónum 2 og 3. Og svo ég dregi kassa í kringum öll þessi minnstur, sem þetta HS2-3 minnstur og ég sé þrisvarsinnum svona minnstur í sementlagi þessa dýrs. Og svo því til viðbótar er mögulegt að dýrið hafi hérna átt húna þegar hún var 5 ára, en ekki náða alla þá upp einhverja hluta vegna og ég hef merkt þessa breiðu línu með háspurningamerki. Nú sé þetta rétt og þetta er náttúrulega, ég held að þetta sé rétt en menn geta hafa mér sem þetta skoðanar á því, þá var dýrið að ljúka uppeldi húna sem að fættust áramótin 2005-2006 nokkrum mánuðum áður heldur hún tók land á Hraun og Skaga. Nú, danskir kollegar hafa verið aldursgreina hvítabirni úr Östugrænlandsstofninum. Hérna eru gögnu 238 dýr og við sjáum hér að skagabirnirnir eru með elstu dýrum sem úr þessum stofni hafa verið aldursgreint. Benda það að þetta er veittur stofn. Þetta er öðruvísi aldurssamsetning heldur til dæmis í Svalbarastofninum sem er að mestu leiti óveittur stofn. Nú ég aldrei skreindi hinn dýrin líka, fyrstilbyrnan, voru ekki alveg nógu fallega línurnar í henni með að við hinn dýrin. Ég held þetta, öll dýri væru svona auðveld í aldrei skreiningu hún er 4 ára og 1 mánada sem sagt við það að vera kynþroska og stærð og kynþroski raun að benti til þess að þetta væri rétt. Nú, Reykjavíkur birnan, hún var 40 mánaða, lág yngst, einungis 3 vetra. Og þetta þýðir að þessi unga birna var ekki lengur í forsjá móður sinnar og hafði ekki verið svo ríflega einsárs skeið og það að hún var í raun og veru enn að læra að bjarga sér á eigin spýtur. Nú, mér langar aðeins að fara í kynþroska þessara dýra. Þetta eru jú 2 kalldýr og 3 kvendýr. Hérna sjáum við kynfæri úr guðnýjabirninum. En frjósemi kalldýra ákveðum við með því að leita hreinlega sáðfrumum í eistnalippum. Báðir birnirnir voru frjóir þrátt fyrir að fengi tíðina ætti að hafa verið lokið nokkrum vikum áður en dýrin voru felld. Gífurlegu fjöldi sáfrema til staðir báðum dýrunum, sá gamli var semst ennþá frjór þrátt fyrir háan aldur og ef vilji skoða þessi kynfæri þá eru þau til sýnis hjá honum Sigurði Hjartarsinni á Rauðurstofu. En hér sjáum við kynfæri og kynþroska kvendýrana. Þetta er legið sem verum að horfa á þarna, þetta er dæmigert leg rándýrs og kalla úterus bíkornis, því hornaleg, fóstrin raðast á víxl sitt hvorum megin, til dæmis hjá brefnum,
minknum, þeir eru með svona svipuleg. Rauðar örvar benda á þessi leghorn og gular örvar benda á eggjastokkana og aðeins að rifja það upp að eftir frjóvgun eggja, mökunin seinni part vetrar, að eftir hérna frjóvgun eggjana þá tekur við seinkaðu fósturþroski. Sem sagt, sá stendur alveg fram í október, þá fyrst hefst eiginlega meðganga dýrana og svo stendur þá í síðustu tvo mánuði. Oft er talað að húnar fæðist 1. janúar, en þeir eru opinnaðum er að fæðast í desember eða janúar. Nú, við sjáum hérna þessi dýr. Þetta eru skagabirnunni, þessar eru gamlu sem áttu þessar 3 eða 4 meðgöngur að baki. Þetta er dýr sem var við það að vera kynþrosk og hefði sennilega tekið þrátt í tímgunstofnsins þarna vorið, hefðum lifað. Og þetta er ókynþroska dýr, legið eggjastokkarnir hérna. Aðeins langar mig að skauta yfir fæðuleifarnar eða er... Hvenær hérna rekum við okkur út hérna, María? Já, ég sé það að það er hérna aðeins að segja frá því að Guðni að Bjarnin hann var svangur. Það fundust nokkra treflísar í kokkinn á honum og þær skýrast að því að dýri hafði hreinlega náð að glefsa eitthvað í síðu skipsins þegar lífið var að fjara út. Nú, Þetta eru fæðuleifarnar úr þveráfellsbyrninum. Í honum fundust hvorki meira enn minna en 3 lítrar af gróðuleifum. Þetta var mest niðurbrytið af mosi, svona 90% af þessu voljúmi og þarna voru háplöntur. Nýgræðingur, við fundum þarna eina bitmýslirfu sem sýndi það að dýri hafði verið að drekka ferskvatn. Nú, það vakti athygli mín að sjá að dýri hafði greinilega klift þetta mikilli vandvirkni niður þessa stuttu stöngla og sömulegis það að gróðuleifarnar voru alveg eiginlega aftur úr dýrinu og sennilega er þetta klift svona stutt niður til þess að koma í veg fyrir að dýri teppist eða teppu í þörmónum. Nú, menn greinir á það hversu að dýr gera þetta en það segir sér sjálfnátt að þarna er hægt að ná í snefilefni, eitthvað sem að þið er ekki út í þessu hafræna umhverfi út af hafísnum. Þannig að þessi gróður fór þarna meira að minna ómeltur í gegn og ekki að sjá að dýrið hefði út úr þessu neina sérstaka orku. Fyrsta val hvítabjarni er að geta selsbygg og ef nóg er að því þá fúlsa þeir meira að segja við kjötinu. Þeir fá mesta orkuna sem að byggjur upp forðafitun og úrspygginu og hérna vinna svo úr því á áskrundvelli. Nú skagabitnan að sama að segja hana, hún hefði greinlega drukkið vatn og þetta var svona þistilbirnan, hún var eiginlega, hafði ekki getið heldur og kannski segja það með þessa skagabitna þá hún lægi þarna í æðavarpinu þá hafði hún ekkert hérna farið, hún hafði ekki þeyft við eggjónum sem að þarna voru. Hún olli sem sagt ekki skaða í þessu æðavarpa raunni eins og menn heldum að myndi gerast. Nú, þarna eru eiginlega ummerki það dýrið hafi verið að drekka vatn og við sjáum hérna 2 ostrakóta sem eru ferskvatnslífur sem eiginlega sanna það að svo hafi verið. Og ef við skoðum fæðuleifar í rekabirnunni þá fundust hérna í maga dýrsins, þá fundust gráa fjærir, þetta er alla fjærirnar sem fundust, engin bein eða neitt, þannig að þetta dýr hafði eitthvað verið að nasla í hræ. Við tökum eftir því að ekkert af þessum dýrum hafði verið að éta fugl, egg, fisk eða spendýr. Þetta einu ummerkin sem við sáum þarna var þessa gróðuleifar í þverafjálsbyrninum og síðan hérna að þeir höfðu greinlega sótt í vatn, drekka vatn. Nú, mér langar aðeins að
segja ykkur svolítið frá ásigkomulagi, ég skal skjóta hratt yfir þetta. Þetta guðnið að björnin 260 kíló, þegar fáls björnin aðeins lengri en samt 40 kíló. Léttari, fitan, við sjáum fitunum hérna, hún talin hafi verið 25% af líkamsþyngd í þessu dýri, hér það innan við 10%. Nú, ef við skoðum sama hjá birnunum, þá var skagabirnan 142 kíló og 194 sentimetrar. Öll yfirra fita var uppburinn, húðfita náði ekki einu sinni 1% af líkamsþyngd og myndin sýnir þarma þessa dýrs, ekki fitu og arðað þarna í netinu lengur. Nú þistilbirna var í þokkalegu ásigkomulagi, hún var 173 cm löng og 138 kg, það var nær engin fita í kviðarhóli, hvorki við nýru eða netju en undir húða fita var kannski 8 kg, mátum það, og fitu forðar hlutfalla líkamsþyngd var því gróft áætlað 6%. Í Reykjavík og birninu var svipað upp á teningnum nema þar var dýrið ekki nema 5% feitt. Og við erum búin að fara yfir það að hvítabirnir þeir eru að fita sig á útmánuðum við að geta seli og selskópa eða allt í góðu gengi. Og það eitthvað greinilegt sem að kom í veg fyrir af þessi sundbirnir sem ég kalla svo þessi þrjú dýr sem að voru að synda hingað. Fjögur dýr nærðust eðlilega og sérstaklega var þetta áberandi hjá birnunum. Nú, lítil kviðarhóls fita í þessum dýrum afleiðing svengda síðustu daga. Og þetta hérna, sem sagt, dýrin melta fitu í kviðarhóli á undan súpkútan fitunni eða undir húða fitunni. Og þetta hafa ísbjarnasérfræðingar fundið. Og við sjáum það að þessi litla kviðarhólsfita afleiðing svengda síðustu dag og vikur. En það ljóst að þetta 300 km sund þistilbirnunar hefur tekið marga daga og kviðarhólsfita hefur verið notuð sem orkugjaf á því ferðalagi. Og sama á við hinn sundýrin líka því að kviðarhólsfita var að mestu uppurinn. Ég hérna... Hérna sjáum við þessi dýr, það sáust afskaplega litla sjúkdómsbreytinga, þessi dýr voru kröfin eins og ég sagði og leitað með ýmsum aðferðum að ykkur afbreyfilegur. Guðnýja Björni var greinlega heilbreyfur, þessi hérna, það sást væg lungna þemba lungna himnunni. Sama sást hjá þistilbirninu og við sáum enga sjúklega breytingar í hérna, Reykjavíkubirninu. En það var ekki sama sagan þegar að hérna, koma skagabirninu, þarna sáum við, það var dýr greinlega aðfram komið og það var vökvið farin að safnast fyrir í lungum og í brjósthóli eins og gerist oft yðurlega áður en að líf fjarar út. Hún hafði legið fyrir á sama stað í rúmlega sólarhring þegar hún flóði undan bílnum og skyttunum eins og ég listi á þann og ég tel að hún hefði borið þarna beinin í lautinni ef hún hefði verið látin í friði. Og ég held að sé ljóst að hún átti tæplega erindi aftur út á ísinn við Grænland og því sjálfur sér vondur kandidat að velja til þess að ætla sér að fanga. En það gátu menn nú tæplega séð fyrir. Vefja meina fræðingurinn Ólöf Guðrún Siguradóttir sá strax við krufningar að þarna voru sjúklega breytingar í lungum og við vefja meina fræðilega skoðum sást að þarna voru bólgusvæði og sjúklega breytingar sást líka í lifur, nýrum, bráðadrepa á ákveðnum stöðum. Og í lungun var mikið af makrófögum sem að benti til þess að dýrið átti ekki mikið langt á lifað. Utan á dýrinu sáust áberandi sár á báðum bókrikum, mar, fyrst að nefna hérna mar sem við sáum á báðum hjákollum. Það er eins og dýri hefði
hlunkast niður og blætt inn á hnén á henni. Fyrst eftir hún steig á land og það var blóð byrjað að safnast fyrir eitilinn, þetta rauða hérna. En hérna sjáum við þessi húðsár sem að voru undir báðum bókkrikum dýrsins. Ólöf, hún skoðaði þetta svæði í hérna smásjá og við blasti hérna leðurhúðin, þetta nakta svæði og þarna sást breytingar sem eru dæmigerðar fyrir holkunarvef. Þið sjáum að hárslið og kirtla voru hornir og þetta sést mjög vel þegar að farið er að skoða vefja mynd af sárinu. Þetta er sem sagt það sem að hárin voru ennþá og þetta er nakti parturinn. Nú það voru væga bólgubreytingar á stöku staði í húð nuddsárana, það tekur varla meir en viku fyrir svona sár að myndast, hélt Ólöf. Nú, ég ætla að eiga sníkidýrin inni hjá ykkur, ég ætla helst ekki að syndgáða mikið upp á náðina hérna, ég held að við séum alveg margfallin á tíma. En það er mjög gaman, þetta er nú mitt fag, að skoða sníkjudýr og við fundum þannig að alla þessar tegundir eru tegundir sem við höfum ekki séð áður og hafa ekki mikið verið rannsakað hérna sníkjudýr í hvítabjörnum. Mér langar að eyða smá tíma hérna á tríkínuna því að hún er kannski það sem snertir Íslendinga hvað mest. Þetta er kvikindi sem getur farið í menn og ég ætla að nú hefum ekki tími til að fara í gegnum lífsferilin á henni, en það eru marga tegundir í spendýrum. Ein þeirra er hér á norðu kjara og þol er að frjósa og hún heitir Trichinella nativa og smiti besta milli einstaklinga sem er að narta í rátt kjöt hver af öðrum. Og þetta eru dýr eins og refir, hvítabirnir, sleðahundar og ýmsar aðra tegundir sem að geta jarfi til dæmis í Kanada er með trikkinir. Nú, við fundum þetta í tegundýrunum, í þistilbirninu og þverfalsbirninum. Það er miklu meira smit í gamla dýrinu, sjöfaldur smitmunur. Þetta kemur ekki óvart því að það er 70% dýra í þessum stofni sem að og stökkur annar stofnum sem eru smitað. Nú, þetta er ekkit í fyrsta sinn sem að tríkinu smitaði hvítabirni koma til Íslands. Þetta er texti skrifaðar og áskýrslu tilraunastöðar á Keldum. Á efri myndinu fótlegum mann sem að smitaðist ekki fyrir svo löngu, í Kanada, í Quebec-fylki í Kanada. Hann var einn og 78 mann sem hefði tekið þátt í að grilla bjarndýr og sýktist eftir að hafa getið þetta grillaða kjöt sem að greinlega hafði einhverstaðar verið eitthvað rátt og vann eldað. Nú við sjáum húðblæðingarnar og útbrotnin sem að þessi maður hafði fengið og menn þjást af ýmsum sjúkdómseinkennum, bæði frá meltingavegi, hitaflogum, vöðverkum, höfuverk og hérna lirfurnar eru að taka sér bólfest allan líkamann. Nú, svona dýr kom hérna, þetta dýr í Hordvík 1963 var smitað af þessum lirfum og það hafði verið seltað í kjötið, það var komið ljós að það var örmull að tríkinum í því og það var erfitt að fá sýni til rannsókna vegna þess að þetta þótt svo gott kjöt og þetta mun tíndu bara hreinlega ekki að sjá af þessu fínir í öðru saman. Nú, ég er hérna með hérna í ákveðnar hugleiðingar um það. Þetta er mest síðasta glæran hérna hjá mér. Ástæðuna fyrir því að hvítabirnir eru að koma til Íslands. Það eru ýmsar kenningar og vísbendingar uppi en það er sjálfsögð engin vissa og ég held að ég er
búin að taka saman svona nokkurn veginn það sem að menn að láta sér detta í hug að, að geti þarna skipt máli og hefði mjög gertna vilja fara í gegnum það með ykkur en ég ætla ekki að syndka lengra meira upp á náðina. Ég greinilega búin með tíman og þetta að loka orðin. Við illa viðbúin hvítabjarnakomum. Nú, við reyndum að skyggnast inn í lífsögu elstu dýrana og, og komumst þar að mjög forvitnilegum hlutum. Ástæður fyrir komin dýran óþekktar, hafði ýmsa tilkátur uppi. Nú, ég tel brýnt að hindra að tríkinu verði landlægar og ég held að sé mikilvægt að við rannsökum þessi dýr vel og notum niðurstöðuna til þess að læra að þeim. Og þetta fólkið sem að hérna hefur verið að vinna í þessu, þetta eru dýralæknarnir, hérna fjórir efstu síðan Þorvaldur Björnsson vinur okkar hér á náttúrufræðistofnun fólk sem að hjálpaði til við. Þetta var það. Takk fyrir. Þakka að kælega fyrir Karl. Við erum komin svolítið fram í tímana eins og ég veitir. En ég ætla samt að leifa tvær örstuttar. Engar ræður bara stuttar. Sett ég á. Þakka fyrir sérstaklega fróðlega fyrirlestur og hann hérna mátti vera lengri. Ein stutt spurning, af hverju ekki tríkinnur í refum á Íslandi? Við bara vitum þetta ekki. Og of lítið komið hérna hvítabjörnum í gegnum tíðina og of lítið verið að ref til þess að, að, að hérna pikka þetta smitið. Þetta bara staðreynd sem að við verðum að búa við og, og flestir eru mjög kátir með þessum nýstum. Stutt svar. Já, einstutt. Þú sagðir í upphafi erindisins að ísbirnir væri hvergi friðaðir, það væri ekki friðaðir. En samt eru, kvóti á veiði á Grænlandi? Telst það ekki friðu? Kvóti kvóti, neða, ekki sem hvort mínum skilningi, sko, að setja sér veiði kvóta í það dýr því það veiða leiðar á, á ákveðnum fjölda dýr á úrviðkomandi stofni. Ég að mér skilja eitthvað? Ég bara skildi þetta sko friðun að það bara friðun í sjálfum sér. Að vera með kvóta á, á dýrastofni. Það kvóta á þorskstofninu og það með enginn að halda hans við friðar. Ég held að það sé sambærilegt. Spurning um vendun eða frið? Spurning um vendun eða frið? Já. Tekum til það. Af hverju stafa þessi? Já, ég get nú ekki svarað því hér og nú, en þetta er ykkur ákvörðin sem var tekin á sínum tíma. En er ykkur sem vill kannski eina loka spurningu? Já, við erum reynslunni ríkari núna og það eru ákveðnar reglur í gangi. Nú ef ekki stafar hætta af dýrinu, þá hérna, heimilt að hérna, reyna að fanga það. Og það opið samkvæmt lögunum að reyna að fanga dýr sem að ekki, já, en ef stafar einhver ógn af þeim fyrir menn eða búsmala, þá líka sem þess heimilt að fanga þau. En ef þau fara yfir í sjó, þá þú mátt ekki skjóta á þau þegar þau koma sinn. Það verður að vera fyrir þetta. Það kannski rétt að hérna segja frá því að ég með alveg patentlega, sko, ég skil vel pólitíkuska sem eru búin að lofa upp í ermar og skálmar og allt sem þeir eiga. Það að vilja setja hvítabirni í húsdýragarð eða eitthvað slíkt. Ég með alveg patentlaust á þessu fyrir Jón Gnarr. Hann sá að fara bara norður Skagafjörð, velja sér eitthvað fallegt folaldar úr stóði, mjalla hvítt og skýra folaldið bara ísbjörn og fara bara með hann í hérna, húsdýragarðinn. Þá komin ísbjörn í húsdýragarðinn. Og Jón Gnarr ánægður. Vonandi.
Þakka þér fyrir, Karl, fyrir mjög fróðlegan fróðlegt erindi. Áður en ég kem með spurninguna, þá ætla ég að segja frá því að þegar að þverárbjörninn heldur, þá fengum við svona 10 fyrirspurnir hingað á Náttúrufræðistofnun frá veitingahúsum hvort þú getum ekki skaffað þeim kjöt. En spurningin er, þetta fræga búr sem var notað við skagabirnuna, það var flutt í Náttúrufræðistofnun á Akureyri og við beðnum að geyma það fyrir Umhverfisstofnun og ég láta kveikið. Ég held að væri löngu búið að því. En ég veit ekki hvort það brennur eins og en sko, ef menn er í alvöru að hugsa það að fanga birni, gamanlaust, og ég meina, við skulum ekki útiloka það, aldrei útiloka það að koma upp eitthvað og svoleiðis aðstæður. Hugsa okkur árs, eða svona undanvilling, hún eða eitthvað slík, sem er til þess að gera auðvelt að ná, miðað við þessa fullfrísku birni. Þá þurfum við að vera með tilbúið, sko, vel bara eitthvað sem er búið til stálsmiðinni, sko. Vel flott bú sem að heldur sko ísbyrni sem eða hvíta byrni sem getur tekið á því. Ein allra loka. Já, ég tekum til mig, þetta er mjög stórfróðu dyrindi, Karten. Það er eitt sem ég langar bara að trefa ekki aftekla, þetta er yfirlýsing, þetta er ekki spurning. Og það er að þessi hvíta byrnamál eru í ólestri eins og mörg mál sem verða vendur villra spendiða. Það var engin viðbragðsáætlun til þó að lögin hefði verið samþykkt 93, menn kom var á teknikbólinu. Og þegar menn fóru af stað þarna með birnuna á Skaga þá var að það algjört klúður. Og síðan var skipun nefnd og hún skilaði áliti og umhverfisráðherra líka ekki við niðurstöðurnar og hún var aldrei kynnt. Niðurstaða sem nefnd var aldrei kynnt af ráðuneytinu. Þú finnur ekki þessa skýrslu á vef ráðuneytisins og finnur ekki nema einum vef og það er hjá lögreglunni á Sauðárkróki. Og það er búið að skipa nefnd eftir nefnd og nú er komin einhver viðbragðsnefnd sem er lögga, dýralæknir og einhver kall á landhelgjastinn og svo fostur umhverfisstofnunar öllum sem eiga að móta tillögur og viðbragðsáætlun. Það er engin viðbragðsáætlun til. Það er ekki til slíkt. Þetta er bara klúður. Ég ætla svo sem ekki að bæta miklu við þetta því að hérna ég held að sé mikið til í því sem að Kristín er að segja hérna en svona síðustu bréf sem að við Jón Gunnar höfum verið að sjá í tölvunum okkar hérna bara í dag og í gær, þau benda til þess að standi vilji til þess að hérna færa þessi máli betra og skipuleggja hlutina alveg frá eins vel hægt og hægt er að skipuleggja sko hvíta björna koma til Íslands. Þetta er Ragnar T.H. Sigurðsson, vinur minn, var á Hudson svæðinu og lánaði mér þetta einhvern tíma ég hélt fyrirlestur fyrir hann og hann var í bíl sem var akkurat það sem þú situr og var með myndarinn og þeir voru ljósmyndabirni og allt í einu kemur einn, hann átti þessi ekkert á því, hann var kominn bara í hvarfi af honum sko og kíkir á hann hérna og ég hefði tvær myndir í viðbót en hann rétt slapp inn í bílinn. Með dýrið í afturhöndanum og ég fjóra sekundir þannig að vera fljótar að líða. Höfum þetta loka orðin. Ég vil minna ykkur á áður en farið að síðasta hafnaþing í vetur verður eftir 2 vikur og það verður Kristín P. Magnússon, sameinda erðafræðingur hér við þessa stofnun sem heldur erindi sem heitir Erðabreytt náttúra. Þannig að endilega kíkja þá. Þannig að ég þakka þér kjallaði fyrir. Minn var ánægjum.